on täna jälle alustajate seas. Ja nüüd Mihkel Ainsalu paneb kolmanda vooru veerema. Päristuslõigi mängib Levadia lahti ja mängib üsna ebaõnnestunult lahti. Jäädeks ise seal surve alla natukene, nüüd Jakovlev saab küll joosta, saab ka tsenderdada ja Forsman tõrjub enda ette ja joone pealt tuuakse ära. Või oli üle joone, oli ikkagi üle joone ja Levadia läheb siit 1-0 juhtima. 26 minutit mängitud, kui see Levadia saab 1-0 edu kätte. Ja see läheb ikkagi praegu Forsmani kapsaeda see kivi kõvasti. Kalevlastel on muidugi palju vaidlemist nüüd selle eelmise olukorra pärast. Eks VAR vaatab värava üle veel, kas ikkagi oli üle joone või ei olnud. Meil siit väljaku keskelt kaamerast ka väga raske seda esimese. 2-2 vastu võimalus. Aga Švedovskile nüüd jõuavad teised Levadia mehed ka järele. See peaks nüüd olema sulu seis, ma pakun. Ei ole. Esialgu mitte ja kus siin üritab. Viidud üle, eriti need, mis pärast lõunal toimuvad sisehalli, kui siit nüüd saab. Felipe Felicio minna üks ühele, laseb puute pikaks ja Forsman jõuab jaole. Saab esimesena seal pallile puute seda kätt. Kus lumega oleks ikkagi päris keeruline mängida, siis need igaks üks sisehallidesse liigutati. Jakob Lövits enderdus. Ja nüüd on ka löögi koht sealt ja rikosheit ja 2-0. Ja nüüd ei ole Forsmanil õnne ka, sest et pall läheb üle tema. Ja see oli Larsen lööjaks. Iga tähes fakt on see, et Levadia on läinud 2-0 juhtima esimese poole lõpus. Vaatame, kellest see pall seal rikosheti võitis, kas oli oma mees või kaitsja. Tagaliin teeb ründajate tööd praegu. Need, mida Felipe Felicio pole ära löönud, need on pannud võrku. Poole lõpp päris käest ära ei läheks. 0-2 jätab veel teiseks pooleks kõik võimalused. Ainsalu ja lööb otse sülle. Vadim Mihailov, vasakul Taavi Jürisoo ja ees Aits Purje rünnakul. Levadial sama koosseis, millega mängu alustati. Vaatame Rainsalu löögi, mis on päris hea ja vahetus veel viib, sest tundub, et seal peab teipima. Nüüd on teip peal ja värav alla pall ja sealt on võimalus. Viga tahetakse. Vaja sellest miskit ja Kalevit pall ettepoole. Kuniks see 0-2 püsib, seni on endiselt varianti, nüüd saab Purje Kallastest mööda. Ja Laur on täiesti vaba värava ees, Purje läheb ise ja läheb ise Valnerit ka üle mängima. Aga teatavad segadust, kas nüüd see Lauri vahetus tekitanud, aga ma ütleks, et kõige rohkem Purje oma, aga siit nüüd Kajari pealt pöörab. Felicio ära läheb ja Forsman võtab ära. Aga vist on tulemas ka kohe varsti teine. Ja tuleb Kalev ja tuleb Purje. Konksutab seal, seal on tal labi veel. See pall oli kellele mõeldud, ei tea, ja nüüd Jüri sööleb jalakrampi endal tundub. Ja Laur oli pikali maas. Kõik, arvab Joonas Jaanovits. Aitab küll. 2-0 FCI Levadiale selle vihase võitluse tulemusena.